algunas situaciones de dieta que tienen que ver con el bruxismo en niños. Déficit de vitamina D, también el glutamato monosódico que está contenido en sopitas, en mecato o en otros países le llaman chuches. O también el exceso de consumo de azúcar añadido o azúcar refinado. Ojo con la dieta de los niños, que puede ser uno de los tantos factores que induce bruxismo de vigilia y del sueño.